O karon asa? Hala. Oo nga no. Tatay Digong, asa na ka Tatay Digong. Tatay Digong, happy birthday. Nabot na jud mi dire among gibulong. Diari nang alagian no? Pai. Kato man kong gikuag karo ganina. Murag pagkaunan? Budbod. Sige. Budbod ra day na. Ang binakog bingka na apod budbod ra day. No, diha na kanang na Leroy Merlin. Reloy. Nindot man kaya ni kana. Mura manig ka.